nii , tere lõunast . me liigume siin Rocca , sest mul on vaja noore kostüümi asju . ja homme ta peab juba peaproovis olema kostüümiga . ja mul on vaja peapõrud ja asjad meisterdada ja pluus valmis täpitada ja mul on kõik asjad ostmata ka veel , nii et lähen käin Saskiaga , ostan kõik ära . ja mul tuli just meil , et mulle pakuti augustikuusse opi aega , nii et ma olen suht põnevil , samas hirmul . ma ei ole veel midagi öelnud , aga vaatame . täna otsustame ära . hästi , püsti . no aitäh . mis sa leidsid ? jaa , selleks saab kaevata . nii , ma olen kodus tagasi ja sain asjad ostetud noorele sinna . oh , tere Saskia , tere . Need esinemiskostüümi jaoks . igastahes sain siis ostetud . mul oleks vaja gorilla teipi . näitan . kõigepealt ma tellisin siin mingi aeg punase selle mingi tuutu seeliku suure . siis ma sain selle punase särgi , mis ma näitasin humanas . siis gorilla teip . siis ma pean 5-sendised sirkliga teen 5-sendised need ringid lõikama välja , terve särgi täis täpitama . siis ma ostsin HM-is siukse peavõru komplekti , kus on must peavõru ja mustad tundlad ehk siis see mustkarvane traat  aga ma hakkan sellega , ma arvan , tegelema , kas täna õhtul , kui lapsed normaalselt magama lähevad või siis homme , kui nad on lasteaias . ja Saskia tudub . igastahes peangi vaatama siin . Nooral on homme , täna on tal trenn , homme on tal vaja 5 juba olla peaproovis Kalevi spordihallis . ehk siis ma võtan ta lasteaiast enne 4 , ma arvan , ära  ma peaks talle midagi süüa ostma kaasa . pean vaatama ja 5-7 on tal see proov . ehk siis Hennu võtab ise , ma arvan , selle Emma lasteaiast ära . eks ma siis Sassiga pean seal 2 tundi kuskil , Sassiga 2 tundi linnas olema või siis vaatab , mis me Sassiga teeme . Hennul on trenn ka . 19:45 peab kodust ära minema , noorel saab 7 läbi põhimõtteliselt . ma ei imesta , kui Hennu tuleks meile järgi , tooks koju , et ta jõuaks trenni minna . siis kolmapäeval peab ka Noora olema . aitäh , aitäh . nii , pall . peab olema 5 seal kohapeal , 6 hakkab pidu . ja neljapäeval on ka Hennu trenn , reedel isegi ei ole midagi  nii et ja siis juba ja nüüd ongi see , et kõik need üritused ja asjad saavad suht ühel ajal läbi , nagu üritused , ma ei tea , lasteaia lõpp ja trennide lõpu need istumised ja aitäh , pall . et Emmal on nii-öelda lasteaia lõpetamine 6-ndal ehk siis vanematega piknik lasteaia lõpetamine siis 6-ndal . see oli 16:30 vanematega . siis täna treener kirjutas , et nad on teinud ka nagu pikniku trennis lastega . nii-öelda jagab diplomeid , kes on jälle aasta ära edukalt lõpetanud . seda ta kirjutas ka , et võiks 6-ndal teha 4:30-ni . Õnneks nad on kõrvuti , need majad , eraldi nagu hoovid suured , aga kõrvuti . ehk siis Noora ma saan viia ennem sinna , siis minna Emma sellele  ja siis pärast Emma oma lõpetame ja siis võtame Noora peale ja lähme koju . aga lihtsalt kõik jälle kuhjub ühele ja mõlemale piknikule asjad siis osta ja . oo , aitäh , aga anna see mulle , aitäh , aitäh , aitäh , aitäh sulle . nii , kus pall läks , too pall ära . vaata , et see ei kuku . nii et ja , tegemist jagub siin . vot , aga ma veits siis , vaata , mis see kell on . kell saab 3 juba  ja mul on päevane see
põhimõtteliselt, mis sa mõjuski eesti keeles öelda? Päevane see, mis kella peal põhimõtteliselt minu mingi aktiivsuse see värk. Aitäh! On juba 118 100%-st nagu. Ja kell on alles 3. Nii. Ma mõtlesin veel, kuna ma käisin ühe korra veel seal kaltsukas. Eelmine nädal tegelikult juba, aga mul olid asjad pesus, ma ei saanud näidata. Siis ma sain Noorale siukse täiesti korraliku kardigani. Ma sain Saskele ka täiesti korralikud trakserid. Sain endale ühe roosa kampsuni suurte rööpidega. Sain Noorale ka veel ühe siukse särgi. Meil üks siuke on, ta luulub meeldib. Why not siis? Ja siis sain endale siukse särk, siuke veits paksem, aga samas on üli õhuke ja siuke mega mõnna lühkadega või midagi kanda. Nüüd jah, kõik rohkem ei ole. Korrasin just rodult pesu ära. Ja siis nägin neid, siis mõtlesin, et ma ei näidanudki teile oma kaltsuka kõiki asju, mis ma sain. Et jah, olid head kaltsuka päevad, ütleme nii. Minut selle ära, hea oli ka selle ära. Avarii! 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 Kohe varsti tuleb. Kui on jäi, ma ei olgu. Oleme kaks lennud. Nii, meil ka teili kodus tagasi. Need käivad vahepeal Pelle ka maal. Siis kui teised kutsud ka maal käivad, siis seal on vabadus ja joosta. Ja nüüd nad on jälle linnas ja on meil ka kohustusi juures. Ja vaadake mu huuli. Ja kuu, nad on nii punetavad ja kipitavad ja veits katki ja värki, et ma ei tea, lambist tuulega vist läinud. Aga ja panin just midagi siia peale ka mingit pabe seda palsamit. Nii et ja tüdrukud sätivad hoodisse, Saskia magab. Ma just lõpetsin korteri koristamise, panin veel pesu kuivama, mis ma panin enne pesu, kui ma Nooraga trenni läksin. Ja jah, nagu ikka tegin sünni peale trenni, tüdrukud käisid pesus just. Täitsa tavaline argipäev. Tere hommikust. Tegelikult kell on nagu päris palju juba, 3:11. Aga mul lihtsalt ei ole aega olnud ja nüüd ma vaatsin kella, et kell on nii palju, et mega mul ei ole muidu üldse aega, et täna midagi siin väga filmida. Ja siis ma mõtlesin, et ma panen teid siia taustale. Viisin tüdrukud hommikul lasteaeda. Lubasin Noorale minna enne lõunatudu järgi. Või no, ma peangi minema, lihtne oli lubada, muidu me ei jõuaks. Saskia panin tuttu, ta varsti tegelikult nii kuni järkabki. Ja ise teen Noora lepatriinu kostüümi, mis tal täna on siis vaja seal, kui me lähme proovi sellele esinemisele. Nii et mul on peaaegu särk valmis. Lõpp paistab. No annab lepatriinu mingit mõõtu välja. Mul on veits veel teha. Nii. Ja... Nii, siis mul on vaja veel peavõru talle teha tundlatega. Siis ma pean panema ta asjad kokku, mis tal nagu sinna kaasa kostüüm, plus siis mängu asju andma kaasa. Lubasin, et ta saab oma mingit barbit kaasa võtta. Külm kohvi, hea. Siis ma pean panema Saskia asjad õhtuni kokku, söögid, värgid,
siis ma pean ennast korda tegema, sest ma pole kulmude värvimiseni ikka jõudnud. Kõik on täiesti nagu vaadake kuvalged karvad. Ma pean need ära värvima. Ja ma näen üli halb välja, sest on ju vaja liitutada mingi pool palja nagu kogu aeg ringi. Et korraks käin ja korraks olen. No, tulemised siin suht kurkreibib ja pole just kõige parem olla. Aga no, mis sa siis ära ei tee, kui üks loll ei õpi, et tuleb riides käia. Ja siis ma lähen igastajas Nooral järgi, kui kõik asjad saavad tehtud. Ma pean enne ühte tal järgi olema. Lastaajas siis. Ja siis me lähme käime poes. Pean talle süüa kaasa ostma sinna, sest ta on seal 2 tundi. Ja väiksemad siis pigem nagu enamus ajam mängivad oma vahel ja näksivad ja mingi siuke teema. Ja siis me lähme ämma juurde, sest ma viin Saskia ämma juurde. Sest esiteks tal ei ole nagu 2 tundi seal linnas, ta on nii siuke, et ta ei ole nõus kärus istuma. Ma ei saa seal koha peal olla. Ja siis me lähme ühe selle teise emmega vist, kui ta saab ühed asjad ümber lükatud või tõsta. Lähme kuskile istume sööma või midagi jooma kohvi, kui nii need kestab see. Sest linnas tagasi pole pointi nagu tulla. Hinnu tuleb meil autoga järgi, ta võtab emma peale tööd lastajast, lähevad emma juurde nii kaua seal. Kuni siis tulevad meile järgi, sest Hinnu tahab trenni jõuda. Et siis ja siis ta peab meil järgi tulema, sest ma ei jõuaks koju. Meil saab kell 7 seal alles läbi ja Hinnu peab 7:45 suht hiljemalt kodust hakkama liikuma, nii et ja eks ma siis tulen koju ja hakkan veel süüa tegema. Ja praegu ma siin vaheldumisi tegelen mingite asjade müügiga. Panin siin hommikul mingid mänguasjad müüki, mida ma vaatasin lihtsalt, et mõtetult seisavad, et Saskia ammu nendega enam ei mängi, ei pakku huvi, et mis nad siin seisavad. Nii et ja vaheldumisi tegelen nendega, prooviks need ka täna kuskile posti ära saada, kui õnnestub. Ja mingi päev siis pean veel riietega tegelema. Nii et jaa, suht kiire ja homme on jälle kiire. Hommikul on toimetamist ja Noora peab jälle kell 5 olema homme Kalevi spordihallis, sest siis tuleb see esinemine nii öelda. Kuhu me lähme siis vaatama ka. Oh, kui tugev see teip on. Nii et jaa, kiirelt toimetame. Ilm on ka suht, nüüd on õnneks juba päike väljas, hommikul oli siuke vaheldu veduga pilves ja vahepeal nagu tibutas ja siis jälle mitte. Aga soe pole. Nii et täna käti paneb ennast loodetavasti riidesse. Hommikul olin ka käisin teeliga õues, siis oli lausa sall kaelas, sest kurk oli kohe väga ebameeldiv. Nii et jah, aga ma ei saa kedagi teist süüdistada ka. Ise nii rumal olen. Võt. Nii, tahaks selle pluusiga ühele poole saada, et saaks juba seda peavõru tegema. Kuigi mul ei ole õrna aim. Mul mingid ideed on, kuidas seda võibolla teha, aga ma ei ole päris kindel. Nii, tere! Ma liigun pakikasse ja ma ei tea, mul on lihtsalt ajaga nii kiire käes, nagu ikka. Ja ma ei tea, mu käru on lihtsalt fullis, nagu täiesti. Sest need mänguasjad, mis ma müüsin, on mingi päris suured. Ja mõni võttis mitu asja, nii et ma ei tea, mul on 4 suurt pakki. Plus suur seljakott, plus kärukorv, plus Noora kostüüm eraldi. Nii et ma ei teagi, mis see kell on. Hakkab pool saama, ma pean viimane asjad pakikatest, et ruumi saada ja siis ma lähen Noorali järgi ja siis lähme poodi ja ma ei tea, vaatame siis. Me siis olime emmaga ja Sassuga. Kui issi koolis käis või? Ei, siis kui teie väitsed olid. Teid ei oldki. Kas
teil olid emmed issid ka? Meil olid jah emmed issid. Vanema maku on ju issi emme. Ta lihtsalt ei ütle emme talle. Ja vana isa Riho on ju issi issi. Ja vanema muuga on emme emme. Patsu! Nii, jookse! Tasakesti! Vaata laua! Kus sa tuled? Me vaatame, tolmutavad seal. Seema, ära! Vaatan selle peale. Ei jäta. Issi oli! Issi tegi rumalusi. Issi tegi! Saskia! Kes see siin on? Kes see siin on, Saskia? Kes see on? Oh, kutsud! Emma! Noo! Ei jäänu! Näe, kibud on tellukil! Vaata, püü kinni! Püüva kinni! Püüa! Ei! See on väike! Mine kähku! Saad kättida! Juuksuga! Olaka ka rõlga! Sa oskud ka rõnnida, mine! Ja vaatame, püü kinni! Jaa, tasa kesti. Tegin hommikust. Tegin kulmud korda nagu näha, lõpuks värvisin ära. Tänu sellel, et Hennu viis Emma tööautoga täna ise lasteaeda. Mu kurk niimoodi kriibib, mul mingi nohu. Ja see on ei ole just mingi kõige kiita, kõige rohkem kiita, mis iganes. Ja noorel on ka ära teha. Õnneks palevikuga midagi ei ole. Et köha ja mingi kerge nohu. Nii et lasteaeda ei läinud täna käinud, et seal õhtul esinemas ära ja siis istub kodus. Loodan, et järgmise nädala keskpaigaks on ta tervises, siis on tal mingi treenis, nii-öelda lõpetamine, piknik, saab diplomi ja on meil lasteaeda kaasase sünnipäev ja kõik. Et loodan, et saaks hetkel, see on ka nagu painis. Nii et ja ma olen ilus välja ja on kohe näha, et kui on veits tõbine. Nii et jah, ma teen kiire hommikusöögi. Ma olen käinud varsti ära. Ma tuleb vähem korra siia. Ja saadsin neile meiliga vastu, et ma soovin 21 august minna opile. Nii et, ma ei tea. Vaatame, mul on siis siin natuke aega selleni. Nüüd ma teen kiire, sest ma väga palju aega ei ole. Teen kohvi ja teen banaanikaera pannad ja ja siis lippan meitsaks, siis tulen tagasi ja siis vaatame, mis me teha saame üldse, kuna Noora on tõbine, mina on tõbine veits, nii et vaatame. Tere hommikust taaskord. Oh, siia. Nii, kell on juba põhimõtteliselt üks saamas. Olen mingi friikad mingi punnide asjadega ahjus. Ma ütlen, kas söövad või sööme, sõime just tegelikult midagi muud ka näksisime. Üritan siin veits ennast korda teha, sest ma pean peale 3 veits hakkama juba liikuma. Mul huuled räme katki lihtsalt.
ainult seda mingit kookosõlitäiega palju . vaatame , aga jah , ma mõtlesin , ma veits siis teen ennast juba vaikselt korda . kuna pärast läheb niikuinii kiireks . et ja ma ei teagi , ma ei ole isegi rääkinud Hinnuga , et kuidas tema sinna , et ma arvan , et ta tuleb töölt ja läheb , võtab Emma lasteaiast ja tuleb siis sinna . ja meie Saskiga , ma ei teagi , mingi Noora viime kella viieks sinna . ja siis meil on tund aega põhimõtteliselt , meil on 45 minutit , ma arvan , et lähme jalutame kuskil seal ümbruses . tegelikult ma peaks käima poes . ostma midagi sinna näks , aga no me ei jää sinna üldse kauaks . et ma arvan , et Noora vaatab , kuidas tal enesetunne on . tegelikult ta kodustega mängib ja kõike lihtsalt tal ongi köha . et muud ei ole . aga eks näis , kuidas õhtul enesetunne ja kõik on , et võib-olla me jääme ainult sinna nagu korraks , et ta tantsib ära ja tuleme tulema . eks näis , eks näis . kes kukkus , Saskia ? sina või ? Saskia kukkus täna ? jaa , kukkusid või ? ütle jaa . ei või ? ikka jaa . jaa . jaa . näitad teistele oma suud või ? No näita mulle , kuidas ta sõitis . Niimoodi või ? varsti tuleb Noora lepatriinuna tantsima .
ausalt jah . Lähed? Kinno, mida vaatama? Filmime. Kus filmiga rahul jääd? Normaalne. Normaalne. Enne võid küll teised emotsioonid. Kas sa oled natuke tagasihoidlik või? Natukene, okei. Ma siis ei piina sind rohkem. Tere õhtust! Kell on mingi? Mis kell on? 10. Natuke läbi. Me hakkasime just sõitma kodupoole. Noor otsustas, et ta tahab jääda vanema juurde ja esimest korda elus siis emma tahtis eraldi jääda, ehk siis koju tulla. Muidu nad on alati õega koos ja lahutamatud. Isin külus päikse loojalt praegu oleks kuskil. Aga jaa, nii et me sõidame emma ja sassuga koju ja noore jäi siia. Ja film oli nagu mega hea. Esimese 5 minuti jooksul muidugi käti juba nuttis seal, üldse minu jaoks see film, ma ei saa öelda, et on ära rikutud, üle seda, kui Paul Walker kunagi siit ilmast lahkus, aga alati see film on peale seda kuidagi väga teise tähendusega minu jaoks või nagu üldiselt ma ei ole kunagi mingi kuidagi läbi elanud või midagi nagu, võtta kui nagu välismal keegi, noh, nad on nii kauge vaata, et siis sul on nagu kahju ikka, aga nagu elu läheb edasi. Aga nagu see kuidagi, ma ei tea, puudutas rohkem või ma ei tea, igastas seda filmi on nagu väga kurb ja raske alati vaadata ja kuidagi ma ei tea. Nii et sai kohe jälle filmi alguses nutta, aga muidu oli ülipõnev film nagu terve filmi vältel oli lihtsalt nagu pinge nii laes, et nagu ei olnud võimalik isegi hingata normaalselt mitte. Sest nagu sul ei olnud seda momenti, et üli rahul olen. Nii et ja soovitan täiega minna vaatama kiireid ja vihased, kes veel käinud ei ole. Ja oma plaani, et minna täna bussi jaama perega. Smilers'i kontsert ja retro mingi busside näitus ja blablabla. Siis see ei ära, sest ilm on suht nigel ja veits oleme tõbised ka veel. Nii et siis ei hakkad minema. Me käisime poes ära, see oli võt täpselt nii tore. Me läks seal poes käies, ma arvan, mingi peaaegu 4 tundi. Ja küll, ma ei tea, Saskia röökis nutta. Küll üks tahtis vetsu, küll teine tahtis vetsu. Küll kolmas röökis ei sobinud, mis ta tahtis. Siis vastu pidi neljas ja okei, kolmas siis. Igastajas. Suht hull oli. Aga käidud sai ja isenesest suures pildis ju oli tore. Nii, aga ma mõtlen, mis ma siis, ma midagi erilist ei osnud. Sain emmale ühe kleidi. Siis emmale eile sain kadroid need täna jalad. Aga ma siin ma näitan, vaadake kui nunnud, tossud, nii ilusa värviga.
Ja siis sai Hennu endale dressikase pees, mis vahepeal videos ka jooksis, mis tal seljas oli. Hennul ostsime boksereid. Siis Noora valis, Nooral oli ka trussikuid vaja. Ja siis valis endale printsesside omad. Ja siis ma ostsin siuks asja prooviks. Hakkame pärast katsetama. Sest tüdrukutele, meil vähemalt emmale räägilt maitsevad need vahvlid. Ma mõtlesin, tšau, et proovime. Ja siis ma mõtlesin, et ma veel näitan, mis ma siin ostnud ikkagi olen vahepeal mänguasjades. Siis Noora sai küll vahepeal mingi Lego komplekti, mis on juba kokku pandud, aga Noora sai kaks oma mingit barbit, mis on väga teemas. Neil on riided ja asjad ka, aga need on, ma ei hakkanud otsima praegult. Siis Emma sai endale siuksele tailooma ja siis ühe kutsu siuksega, kes on tal praegult kaisus. Ta on hull kaisukate fänn. Ja siis ma sain siukse ägeda muinasjutu raamatuse filmide järgi nagu. Nii et jaa, pean siin millalgi hakkama seda ette lugema. Mega äge tundub. Aga tellisin mingid siuksed jääkuubiku vormid. Kaks tükki. Üks veel siis ees. Kuna meil endale ostsin 2-liitrise veepudeli ka. Kuna ma olen üli halb veejooja, ma ei joo kindlasti kohe kraanivett. See on minu mingi peast kiiks. Ja ma ei jõua seda lillat pudelit tihti peale täita, kuigi ta on mingi ligi liiter. 750 oli vist mindagi siukest. Seda mulle meeldib kaasas kanda, kui ma lähen kuskile. Aga siis selle võtsin koju. Et kui hommikul täidan ära ja siis õhtus peab olema nii-öelda joodud. Jaa. No proovi, proovi. Väga ilus laste tuba oli, aga see on täiesti Emma kätetöö, et minul liiga igavi hakkaks siin kodus. Teised tuad on enam-vähem korras, mul on veel suur tuba, meie tuba koristada ka. Ja siis praegult ongi see, et ma teen laste tuba korda ja siis vaatab edasi. Nii, ei ole, ma tegin tüdrukute tuba siin vahepeal korda. Ja siis mõtlesin, kuna ma käisin täna kinos naabrinaisega ja siis käisime poes ka, siis näitan, mis ma sain tüdrukutele. Sain Emmale sellise kleidi. Mega ilus, ma olen nagu nii rahul. Siis ma sain mõlemale sellised suvekleidid. H&M-is siis käisin. Siis sain mõlemale sellised kleidid. Siis vaatame kohe. Sain päris palju neile kleita. Siis sain sellised. Siis sain sellised. Ja siis sain sellised. Mis ma teen või? Näitan asju. Ja kõiki kleite oli kaks, sest need suvekaid kohe kallis. Ja siis Noorale sain siuksed suvekad ka. Näe, need samad kallis. Vaat siuksed asjad siis tänaseks. Nii et ikka ma lõpuks näitan, mis ma olen ostnud. Ja täna on veel plaan minna jalutama. Ma pean midagi tüdrukutele süüa veel vaatama. Jõutuks. Ja opa või? Opa? Opa! Ja siis lähen jalutama ka. Oota kallis kohe. Lähme tuppa või?